Góðan dag, Sigurður heiti ég, Ármannsson. Ég er að kenna námskeið sem er kennt í þrjú skipti í InDesign og við köllum það InDesign Masterclass. Og þetta námskeið er fyrir þá sem að kunna eitthvað nú þegar í InDesign en er ætlað til að hjálpa fólki að verða betra, færa í því sem það er að gera. Það sem við förum í núna er breytingar sem hafa átt sér stað í forritinu að undanförnu síðustu eitt ár, tvö árin og líka fullt af gömlu dóti sem er í forritinu sem að fólk er ekki að nýta sér, förum rækilega gegnum það. En bætum síðan við gerð á PDF, gagnvirkum PDF fælum sem að InDesign brillerar í, gerir miklu auðveldar heldur en í Acrobat og síðast en ekki síst og þá tökum við eitt skipti því að búa til það sem kallar fixed layout EPUB, þar sem þú getur breytt hverju sem er í InDesign í rafrænt gagnvirt skjal. Nýr hlutur í InDesign sem er búið að vera í forritinu í svona þrjá mánuði.